Sabrina Drummond, de lekip de La Lampe. Kan mo rant dan lekip, se pa ki mo ferm mo lizie, mo rant dan lekip, non. Mo poz trwa kestion tre inportan a lekip e ki mo panse zot osi bizin demann mem kestion. La premie kestion, se ki lekip inn deza fer pou Grand Baie? La deziem kestion, se ki zot inn rod fer, zot pa'nn kapav fer, kifer pa'nn kapav fer li? E la trwaziem kestion, sete ki zot plan a lavenir? Kan mo'nn gagn sa trwa repons la avek dezevidans, ki mo partaz sa avek zot biento, mo'nn vreman satisfe avek le kriter. Parski an 2012, mo'nn rant dan enn NGO de andikap, kot ti ena bann dimoun ti pe rod bann ed, ti bizin bann sez motorize, ti bizin protez, ti pe gagn problem dan zot lavi de toulezour. Inn esey ed zot, me mwa, mo'nn trouv mwa limite avek ki sa bann personn la. Pou mwa, mo ti anvi ed boukou plis de zan, par exanp, bann fam, bann zanfan, bann dimoun defavorize. E pou mwa, se le platform ideal pou mo kapav ed sa bann dimoun la. Parski dan lekip, ena bann dimoun dezexperyanse e ki bien motive osi pou sa bann proze la. E mo reprezant mwa mem, Bachand Bourai, e mo reprezant, e pou la trwaziem fwa, mo pe poz kandida. Enn nouvo proze, nou pou, sirtou nou ena bann terin foutbol, Laplenn Koko, nou pou fer anbelir sa terin la. E plis akote, nou ena enn terin ki nou vini koze avek Land and Housing. Nou pe gete sa terin la, eski sa terin la pou Leta. Si zame terin la li pou Leta, nou pou fer enn zardin zanfan pou Pointe aux Canonniers. E akote 20 Degre Sid, sa ki bann abitan dir nou, mo pa kone, mo bizin verifie. E abitan dir nou, nou ena enn akse piblik akote 20 Degre Sid. E sa, deke nou vini o pouvwar, e nou pou fer demars, mo pou get enn kout Land and Housing, nou met enn reynion ar zot. Eski vreman nou ena enn akse piblik? Si vreman nou ena enn akse piblik, nou pou ouver li pou bann abitan Pointe aux Canonniers. Restaurant Le Capitaine, restaurant Le Capitaine e akote Kalimay, Grand Baie. Lasi nou pou ena enn ti bout laplaz piblik ki nou pe fer enn waterfront lasi. E lasi, sa se enn nouvo. E li pou parey kouma kote stasion nou fer, e la li pou inpe pli zoli. E nou pou konble apepre enn 10 met ou 15 met lamer pou konble. E kan zot fini konble sa ti bout la, zot pou fer enn sistem pou met nou, pou ena bann latab, pou ena bann kios, lalimier, e sirtou bann abitan akote, zot pou kapav vinn laplaz ek bann fami, sirtou bann fami asize leswar, zot pou ena zot ti kios, zot latab, ek bann fami, zot pou kapav amize, e zot pou kapav profit sa laplaz, sa ti bout waterfront. Semen Zeranium osi, nou ena kat semen. An prinsip, nou ti ena kat semen pou nouvo proze. Me dan kat semen la, enn nou resi pe la, resaman, la, aktielman, mo pe koz ar ou, bann la pe travay lor sa premie semen la. Nou ena ankor trwa semen ki pou fer, me sa, nou dan nou proze, nou pe met li, e prosenn mwa, prosenn soz, 6 mwa, ou depan, NDU, li pou fer sa semen la pou nou, e sirtou pou bann abitan Zeranium. Akote semen Kalimay, Village Council, lasi nou ena enn problem, sousi, nou ena enn problem ki delo ramase, e lasi nou met sa dan proze, non, sa li enn proze District Council, e sa si nou fini fer sa vizit, e petet set ane si ou lane prosenn, nou pou met sa dan nou nouvo proze, Jean-Michel Douba. E lasi, sa si parey, nou fer sa vizit a District Council, sa District Council pe fer sa pou nou. E lasi, bann abitan de Pointe aux Canonniers, zot ramas boukou problem, delo rant dan zot lakour, lakaz, partou. E finalman, nou deside pou met enn absorption pit laba. Sa si li dan nou proze. Pou bann zenes Grand Baie, se terin foutbol. E ti ena enn misie ti Grand Baie, ti misie Levier ti fer sa terin la pou nou, alepok. Sirtou bann zenn ki zwe foutbol, bann lekip foutbol, bizin peye 325 roupi par sesion lantrennman. Youth and Sport. Nou pou gete, nou pou koz ar zot, eski si nou kapav fer zot gagn sa free, e si ti gagn sa, mwa mo bien kontan, sirtou pou bann zenn pou Grand Baie, futsal. Me selman le problem, nou problem se terin. Si nou resi gagn bout terin, li pa pou fasil, me nou bizin rode. Me mwa, mo pe kapav propoze, nou ena enn bout terin akote sant sosial, dan sant sosial plito. Me nou pou sey gete si nou kapav amenn sa futsal la, la dan sant sosial. E nou pou koz enn kout avek sant sosial, ek bann Leta. Si nou amenn sa reket la, eski nou kapav fer li? Mwa, mo pe met sa dan mo proze. Si mo kapav fer li, mo promet zot, mo pou fer li pou zot. Kom enn abitan de Grand Baie pandan boukou, boukou bann ane, ena boukou fwa ariv kiksoz dan Grand Baie kot, par exanp, mo pa kone kisannla bizin aprose, kisannla bizin kontakte, e mo panse ena boukou dimoun parey kouma mwa. E se poukwa mo'nn vinn delavan avek enn proze ki apel enn proze de platform. Alor, se enn platform kot mem enn zanfan 5 an, li ena so lavwa, savedir li kapav dir kiksoz, e nou kapav ekout li, e nou kapav vinn an ed. Alor, mo pou explik zot sa platform la kouma li deroule. Se enn platform sur Facebook, ena kat diferan group, e biensir, nou kapav azout plis de group avek zot sizestion. Alor, le group, nou koumans avek premie, se le Concern Group. Le Concern Group, savedir kan ena enn problem dan le vilaz, nou trouv enn tiyo inn kase, par exanp, nou kapav tou sinpleman tir enn foto de sa problem la, nou met dan sa group la, e la, zot kapav ekrir ladres, et cetera, kot nou, nou kapav kanaliz e ed sa sitiasion ki pe deroule la. E la, nou mansione exakteman ki nou kapav fer sa moman la, eski nou pou kapav fer li toutswit, oubien nou pou kapav fer li apre, li depan sitiasion. E osi, li permet bann lezot dimoun pou vinn an ed, par exanp, dan lasosiete, parski nou bizin ed nou kamarad, nou bizin kapav santrede pou nou kapav viv dan lazwa, kouma zot kone. Mintnan, li pa zis baze lor problem, me li osi baze, par exanp, enn ti zanfan 5 an ki vreman talantie, li konn zwe foutbol, li zwe extra bien, e li gagn boukou bann bon komanter de so talan. E li pa kone selman kouma li pou kapav al delavan avek sa. Alor, kan li pou ekrir sa ti concern la dan sa post la, nou, nou kapav kanaliz li dan le bon direksion, kisannla li bizin kontakte, oubien nou kontakte dimoun la pou li, pou nou kapav ed sa zanfan la. E se sa lobzektif d'avoir sa platform la. E osi, li pou permet nou, bann lezot dimoun osi kone ki bann problem ki nou pe gagne dan le vilaz, e petet zot osi kapav ede. Le deziem group di platform, se pou bann dimoun andikap. Nou touzour ena bann problem de andikap kot ena dimoun ankor pe pas bann difikilte. Zot ena zis pou sizere ki se kwa, kouma nou kapav ed zot, zot ekrir la e nou ena bann NGO ki kapav ed zot. Le trwaziem group, se pou bann madam. Mo pa kone si zame zot inn deza fer letour dan sant sosial, al get sa bann talan ki sa bann madam la ena, inkrwayab. Me ki nou fer avek talan la? Ena dimoun aprann de prodwir bann kiksoz inkrwayab, apre la, zot pa fer nanye avek li. Mo trouv sa enn gaspiyaz de talan. Alor, pou mwa, seki bann fam la kapav fer, se zot kapav tir foto zot prodwi, met sa sur sa group la, met so pri, zot kapav vann li, e dan sa fason la, sa bann madam la osi, zot pou fier de zot mem, zot pou konfian de zot mem, e zot pou osi gagn reveni ki zot kapav ed zot fami. Mintnan, nou ena enn katriem platform, se pou laresiklaz. Mo pa tro dakor avek gaspiyaz, alor se poukwa mo panse ki si enn dimoun li pe trouve, li pe anvi zet so bann meb, li pa pou servi, me li ankor bon, me ena lezot dimoun ki kapav servi li. Alor, li poste sa bann foto la lor sa platform la, e li dir bann dimoun, be, kontakte mwa si zot anvi pran li. E koumsa, kan nou santrede, be, nou pou ena enn meyer vilaz. E se poukwa se sa le plan, e se pou ed tou dimoun dan le vilaz. Bonzour, bann abitan Grand Baie, Pointe aux Canonnières, Pereybère. E mo prezant mwa mem, mo apel Joseph Andy Lafleur. E mo vinn isi zordi pou prezant zot mo kandidatir pou eleksion vilaz Grand Baie. E mo lobzektif se pou ed bann vilazwa e pou get pou sekirite nou touris e amenaz nou laplaz Grand Baie pou nou fer li vinn enn star, pou nou dir Grand Baie est enn star de l'île Maurice. E mo espere avek zot kolaborasion, avek zot soutien, ki le 22 novam, zot donn nou sa konfians la pou nou revini laprosenn fwa. Bonswar. Mo apel Joseph Émile Francis, ki mo reprezant mwa dan prosenn eleksion, eleksion vilaz ki pe organize le 22 novam. Mo dir ou ki mo pa enn nouvo konseye, mo enn ansien. Depi 1992, mo finn eli. Mo finn fer bann travay, bann proze, nou finn fer, nou finn koumsi asfalte semin, lalimier, tou sa. E lafin mo manda, ki mo ti vinn prezidan vilaz, 1992. Apre sa, mo finn reeli ankor an 97. kot nou amenn boukou proze, kouma semin, village hall, nou amenn twalet piblik, nou amenn handrail, et cetera. Bann piblik Grand Baie finn apresie mo travay, zot finn regard konfians avek mwa, zot finn reelir mwa an 2005. 2005, nou fer boukou proze ankor. Nou fer koumsi semin Lapwint Kanonier, semin Peribert, semin dan site CHA, nou finn fer drin, nou finn fer absorpsion pli, nou finn fer tousala. Set fwa si, mo revinn poz mo kandidatir ankor, mo demann zot, tou bann abitan, gard konfians an nou. Parski mo ena plizier proze mo ena pou Pointe Canonnier, koumsi zardin zanfan, nou ena akse piblik, nou ena semin ki pou reasfalte, me gard konfians ek sa lekip Lalamp la. A Pointe Canonnier, nou ena enn terin foutbol ki pe abandone, nou apel sa Terin Koko. Nou finn reflesi lor la ki nou fer enn zardin zanfan, nou finn amelior laplaz, anbelir laplaz, e met zardin zanfan, met balans, met twalet, met lalimier. E plis, mo ena enn akse piblik, kouma mo'nn deza ouver enn oparavan, mo'nn fer bis pase, ki pa ti pas ditou dan Pointe Canonnier, e enn akse piblik, nou res sa ouver pou tou bann peser kapav pase. Mo dir zot gard konfians ek nou, vote, vot 9 Lalamp. Mersi. Bann abitan de Grand Baie, bonswar. Mwa, Nasser Bouliana, mo reprezant momem, prezidan vilaz Grand Baie, Village Council. Pandan nou manda, nou pe asir zot ki nou pou ena bann plizier travay a fer, kouma lighting, asfaltaz, netwayaz, et cetera. Pandan nou manda, sak merkredi, nou ti pe fer lighting, e nou pe asire ki apre nou manda osi, nou pou kontign fer li parey, kouma nou ti abitie fer kouma dabitid. E netwayaz, asfaltaz, et cetera, et cetera, nou pou touzour kontign li parey. Bonzour, mwa mo apel Samantha Mangal, mo res Grand Baie, Camp Carole. Mo enn social worker. Ena 8 an ki mo pe fer sosial avek bann zanfan, mo donn zot bann aktivite, bann madam mo ed zot, bann ki dan inpe bann povrete mo ed zot. Bann zanfan mo donn zot bann lantrennman foutbol, bann yoga. E mo dan enn group Lalamp, mo pe poz kandida. Mo espere zot ed mwa, ki mo kapav fer plis ki sa delavan pou bann zanfan, pou bann madam. Mo kapav, si mo gagn zot soutien. Abitan Grand Baie, bonswar. Mo prezant momem, Misie Dharmendra Mogen, zot tou konn mwa par Bostou. Mo enn konseye sortan de District Council. Pandan nou manda, nou'nn asire ki spor ena enn gran plas dan nou vilaz. Kouma zot kone, depi mo manda, touletan, spor ti nimero enn pou mwa. E mo donn zot prev ki dan nou manda, nou lekip, Grand Baie finn fer final foutbol e nou finn gagn premie, nou finn al Rodrig, tou fre peye, plis pocket money. E apre sa, nou fer domino, karom, petank, e plis nou ti fer enn konpetision git gawa, ladan osi nou vilaz inn gagn premie e bann madam la inn bien kontan. Anfin, nou espere ki nou kontigne, nou vilaz progrese. Proze ki nou ena pou nou bann zenn, nou anvi fer enn futsal dan Grand Baie. Bann abitan, abitant de Grand Baie e tou bann vilaz asosie a Grand Baie, mo ena gran plezir pou anons zot ki mo pe poz kandida avek lekip Groupement Socialiste de Grand Baie sou banier Lalamp. Mo prezant zot mwa mem, Virapapile Gonsami, ki zot tou konn mwa par Siva. Mo'nn swazir pou asosie mwa a lekip Groupman Sosialis de Grand Baie, parski mo trouve ki zot inn fer boukou bonn soz dan Grand Baie. Alor, larezon pou lakel mo pe asosie mwa a zot, e mo ena boukou kiksoz ki mo kapav kontribie a bann devlopman dan Grand Baie. Par exanp, spor, presizeman foutbol, e ena ankor bann lezot spor ki, par exanp, bann dan lamer, natasion e ot soz. Me mo pou akse mwa enn tipe plis lor ladrog. Anfet, ladrog dan Grand Baie pe fer enn ravaz parmi nou bann zenn. Mwa, mo ena anvi sansibiliz sa bann zenn la e, si posib, tir zot dan sa fleo la. E se sa mo konba. Ok. Cher abitan, abitant, bonswar. Mo prezant mwa mem, Madam Kermon Christy, suis connue par Neha, e mwa, antan ki enn zenn fam antreprener, mo vinn dan lekip Lalanp pou vinn de lavan avek bann proze pou bann madam e pou ed zot sosialize ant zot mem. E nou osi ena bann sant a Grand Baie, nou ena Village Council, nou ena sant kominoter ki se trouv a Sotiz, e nou pe vinn avek bann proze, nou pou met bann klas de Zumba, koutir, brodri, entre autres. Mo anvi met plis lanfaz lor devlopman sant kominoter Sotiz, ki mo trouve sa sant la, li toultan dorman, li pa'nn agrandi, pena okenn devlopman, e ki nou pa pe kapav servi li kouma nou bizin. E pou sa, mo bizin zot soutien, mo bizin zot ed pou partaz zot lide osi avek nou. E osi, nou pou fer bann lezot aktivite pou lepanwisman bann madam, bann zenn ki pe rant dan bann fleo azordi, nou trouve. E pou sa bann la, zot resi sorti ladan, nou pou bizin fer bann aktivite. Mo kont lor zot, mo kont lor zot soutien, mo swete zot kontigne soutenir mwa pou amenn boukou progre dan nou vilaz. Mersi, vote e fer vote 9 Lalanp. Alor, enn dernie kiksoz ki mo ena pou dir zot, se tre inportan ki zot vot Blok Lalanp, parski sak manm inn vini avek enn plan, e si enn pa la, ena plan ki kapav afebli, e nou pa les sa arive. Nou anvi ki nou kapav prospere e nou ena enn sikse, nou enn vilaz.